Ханнык баара уол оҕолору ылан болуотунан устан диэн фольклор хомуйан Сибиэрэ киллэринэн устубуттарай. Наһаа үчүгэй үлэлэр барбыттара, ол билигин бүтэн хаалбакка иһин биир ол салгыы кыралаан бара турар. Онтон холобура Мария Васильевна Николаева бу Күүкэйгэ эмиэ наһаа үчүгэйдик олоҥхо олоҥхоҕо лааҕырга эмиэ үлэлээбитэ, төрүттээбитэ. Кутанаҕа Трофим Семенович Кириллин быһыты курдук олох бэлэр туспа уһуллаҕы истээх буол хаалларбыт дьоннор. Мария Васильевна Кондратьева лицейгэ холобура кини методист учуутал, миэхэ общественный методист өрүү көмөлөһөөччү үөрэх халтатыгар эмиэ. Холобура, хадарынан көрдөххө Ирина Ильинична Михайлова кини холобура Ангелина мамата, ийэтэ кини төрүт культураны үөрэтэн учуутал учуутала этэ наһаа үчүгэй бэйэтэ наһаа үчүгэй куоластаах сопрано куоластаах ырыаһыт. Элгээйигэр Людмила Николаевна Павлова эмиэ кинигэлэрдээх олоҥхоҕо Зверев туһунан Эмиэ наһаа үчүгэйин оһуохайдьыт, үлэни ыыта эн учууталыҥ буолуо. Зоя Тарасовна Савинова Күндэйэ ой Кутанаҕа, Кутана Күндээтин оскуолаҕа наһаа үчүгэйдик Күндэҕэ эмиэ үлэ бөҕөтүн ыыталлар. Оҕолорум үрдүк үлэҕэ холобура научнай чинчийэ үлэҕэ күүскэ үлэлииллэр. Арыылаахха холобура Леонид Андреевич Попов аатынан оскуолаҕа Елена Прокопьевна Ноговицына биһиги сыл аайы Леонид Попов төрөөбүт сылларыгар холобура конференцияга тааччыппыт сороҕор республика таһымна, сороҕор улуус таһымна. Онтон бу ааспыт юбилейтан 95 сылтан хаалаан этэ да культура кыттыспыта наһаа үчүгэй. Биһи оскуола эрэ атаара курдук этэ. Билигин холобура биир үлэлэһиммит хамсааһын наһаа үчүгэйдик барар. Ол курдук библиотекабыт улуус биэкэтэ кини аатын ылла ол оскуола эрэ буолбакка. Ол хаҕана биһиэхэ дьэ элбэх суруйааччылар бөҕө кэлэннэр республикаттан кэлэннэр ол Арыылаахха баран учууталлары кытта элбэх семинардар көрсүһүүлэр буолаллар этэ. Галина Николаевна Вакумова Элгээйи оскуолатын учуутала, Евдокия Петровна Кривошапкина диэн учууталларын уонна ото уран уустар Валентина Васильевна Федорова уонна да элбэх учуутал, тэрийээччи, норуот талба талааннаахтара үлэ үөрэх тиһилигэр сахалыы тыыны киллэрэн оҕону олоххо чугаһатан, концепция сүрүнүн өйдөөн дириҥник хорутан олоххо киллэрбиттэрэ, ол өйдөбүлэ, суолтата, дьайыыта дьыл кэм билин устан баран астаҕын да айытын умнуллубакка мэһэнаабар үрдээн дириҥээн иһиэҕэ. Ол бу биһиги түмсүүбүтүттэн бу олунньу 13 күнүгэр өрүү түмсэрбит курдук түмсүү буолбута буолан баран быйыл наһаа үчүгэйдик Анатолий Васильевич баһылыкпыт бэйэтинэн кыттыылаах, Гаврил Михайлович баһылык солбуйааччыта эмиэ актыыбынай кыттыылаах уонна Феодосия Васильевна Габышева кини норуот министрэ диэн аатырар этэ уонна кини аан маҥнай өрөспүүбүлүкэтигэр хатылы кабинеттары эмиэ тэрийбитэ. Онно биһиги үчүгэй диэн холобура конкурска кыттан 11 оскуола аан маҥнай өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хатылын кабинетынан хааччыллыбыттара. Учууталлар сыалаахтык үлэлэһэннэр. Оннуттан үлэбит үрдээх үлэлэр бу дьоммут үлэлэрэ үрдээх түмүктээх этэ. Ол курдук Клим Васильевич, Лука Григорьевич туох педагогическай наука кандидаттара буолбуттара, наукаҕа олоҕуран ити үлэлэрин түмүктээн ити мээнэ дьон итинник оҥорботтор, холобура үрдээх улахан үлэттэн тахсар буоллаҕа дии. Сөп. Ото билгэ оскуолатыгар бу быйыл наһаа үчүгэй концепция сылын көрсөн Аким Андреевич Кондратьев юбилейын атаардыбыт. Онно улахан конференция буолла. Оҕолор кыттыылаах, уонна учууталлар кыттыылаах. Ариан Андреевич Кондратьев эмиэ ааптарыскай кини эмиэ семинардарга үчүгэй кыттааччы. Билигин баянистар тустарынан бу музыка учууталларын кытта кыттыһан, культуралары кытта кыттыһан биһиги эмиэ материал бөҕө хомуйа сатыырдьыбыт. Баянистар бастаан биолончаҕа тиийбэккэ этэ, билигин икки-үскэ чугаһаата. Бүгүн эмэ биир киһини көрсөммүн өссө булан көмөлөһүөх. Кимиэхэ эттиҥ даҕаны хаҥа киһи көстөн иһэр. Бэһэ үлэлиир хоспор олороммун эмиэ булбутум холобура хаҥа киһини. Вот уонна биллэн турар ити концепция развитие национальной школы диэн ааттаах иһиннэ аҥаардас саха тыла эрэ буолбатаҕа иннэ киирбитэ аан дойду культуратын үөрэтии киирбитэ. Нуучча культуратын үөрэтии киирбитэ, бэйэм ону үөрэтэ сылдьыбытым. Онон Холобура, норуот культурата бэйэ-бэйэтин кытары олох биир сибээстээх. Холобура, аан дойдуга добро и зло диэн, жизнь и смерть диэн философскай иһин өйдөбүллэр биирдэр. Холобура, ханнык баар норуот остуоруйатыгар үчүгэй куһаҕаны хотор. Ол курдук биһиэхэ өс хоһоонноро баар буолбут да. Вот үчүгэй дүөр куһаҕаны хотубатыгын диэн, ол курдук Ону ити норуот культуратын үөрэтии араарыы буолбатах, норуоттар араарыы буолбатах, омоолоһууга тиэрдэр диэн холобура. Вот уонна туох да учебнига пособиета суох ити хаҥалыын хаҥалыыны киллэрээһин эмиэ хатаммат диэн. Ол курдук холобура Элгээйи оскуолатыгар бүгүн ахтан аһарыахпын баҕарабын манна учууталлары Нина Васильевна Нина Васильевна Николаева Холобура, туох баар хаҥам технологияны, методиканы барытын күрдьэн үөрэтэллэр этэ уонна онтукаларын дьоҥҥо да үөрэтэллэр уонна уруоктарга оҕолору үөрэтэннэр күрдээҕин таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Ааптардыы сахалыы оскуола дьиҥ билиини биэрэрин онон кинилэр дакаастаан тураллар. Сиэр-туом уруоктара Евдокия Ивановна Ким, фольклор уруоктара Егор Михайлович Николаев, саахымат баар этэ. Хайыннарыылаах үөрүү ньыматынан бу капитан Иван Филиппова саҕалаан эмиэ Сцена экологическай үөрэтии тиһигэр сыайы-баайы киирии буолбута. Вот Софья Васильевна Игнатьева холобура эмиэ кини онус кылааска тиийэн ача алын кылаастан үөрпүт оҕолорун таһаартаабыта наһаа үчүгэй көрдөрүүлээх этэ, билигин дириэктэрдии сылдьар. Онон тоҕуһун сылларга Буолбут хамсааһын өрө көтөҕүллүү, мин санаабар, билигин хос саҥа долгуна кэлэн иһин биир биһиги оҕолорбут сайдыыларыгар төһүү буолуохтаах диэн инник хайдаар бигэр биллэхпин. Ол курдук быйыл аан дойду үрдүнэн төрүт норуоттар тылларын уон сыла биллэрилиннэ. Организация Объединенных Наций, ол иһин Бу күһүҥҥүттэн саҕалаан Феодосия Васильевналаах тыл, тылы чинчийэр институт учуутал идэтин үрдэтэр уонна сайыннарар институт үлэһиттэрэ холобура дистанционно ыраахтан зумунан араас төгүрүк остуол бөҕөнү ыыппыттар учууталларбыт эмиэ элбэхтик тыынылбыттара. Ити курдук аһара элбэҕи эппэппин буолан баран сиэр-майгы төрүлэ уонна наһаа интэриэһинэй диэн уһук кэмигэр аспираннар научнай үлэ күүскэ сайдыбыта. Ростов аспирант Артем Михайлович Ефимович бастакы президеммитинник эмиэ проектаах этэ. Ол проегынан биһиги дойдуттан, биһиги улууспуттан эмиэ элбэх учуонайдар тахсыбыттара. Ол курдук лицейгэ наука кандидаттара үлэлиир дьыл сорохторо сирдэргэ барбыттара. Ол курдук этэргэ диэри өр сыллаах учууталлар эмиэ тахсыбыттар. Холобура, Елисей Кириллович Иевлев куокунуга үлэлээбит элбэх баайахатын үчүгэй үөрэппитэ уонна куоракка СУПУга уруккута ЮГО киирэн эмиэ наука кандидата буолбута. Светлана Ивановна Петрова эмиэ илиитинэн уһанан үлэлии сылдьан баран куоракка баран баран үрдээх билигин кандидат исторических наук уонна докторскайга Людмила Людмила Степановна Ефимова манна Марк Өлгөмүтүр культура культураттан кэлиэт сылдьан баран билигин наука доктор эмиэ культурология Ян Николаевич Алексеев холобура эмиэ Бордоҥҥо билигин соискателлэр кыттан үлэлиир кэмнэрбэр манна учуонайдар ыҥыраммыт философияҕа экзамен туттарбыттара, омуктугар экзамен туттарбыттара. Алена Васильевна Лаҥыскотун нууччатын учуутал эмиэ институкка баран үлэлии сылдьар, эмиэ манна барытын туттаран үөрэнэн холобура Кириллиннаҕын эмиэ манна бары туттарбыттара, сорохтор халҕаабатахтара, элбэх учуутал үөрэммит начальниктан иҥин. Ону үлэлэрэ элбээбэт буолан онно бары кыанан олор көмүскэнэр суолга турумматахтара. Ол гынан ити учуутал бары күүскэ үлэлииллэр. Ол үлэлэрэ таһаарыылаах үлэлээхтэр. Онуттан туох диэн элбэҕи этиэхпиний? Отоосанан Татьяна Ефимовна, ити туох диэн боппуруоска? Билигин отон этэрбит курдук оҕолорбут отой нууччатымсыйдылар, элбэх нууччалыы кыбытык тылы туттар буоллубут, өссө ону таһынан билиҥҥи аныгы халыптаах тыллар эмиэ элбэхтэр дии. Маныаха отон саха тылын сүмэһинин сүтэрбэт курдук дьиэ кэргэттэн саҕалаан үлэни ыытарга эн бэйэҥ учуутал киһи буолан бутун туох сүбэлэр биэриэҥ этэй? Дьиэ кэргэттэн саҕалаан дии. Маннык диэн диэхпинэ дьиэ кэр маннык олохпут биһиэнэ маннык төгүрүмтэ оһуокай төгүрүмтэтин курдук кургаами маннык спираль курдук хайдар. Ону көрдөххө бүгүҥҥү үөрэнээччилэрбит харсыҥҥы төрөппүттэр һэ. Ол харсыҥҥы төрөппүттэр аны уһуйааннары оскуола иннинээҕи хааста оҕолор кытта үлэ билин олоҥхойун барарбыт да ол оҕолор үрдүк кылааска тахсаллар. Ол тахса эмиэ олорун кыраһы диэн ыал буолан оонньообут оҕолор этэргэ үчүгэй бигэ ыал буолаллар диэн эмиэ этэллэр бытта холобура. Ол иһин ити концепция хайдыытын кэмигэр иннэ саха ыалайын диэн элбэх ханнык эмэ предметтэр бааллар этэ. Ол гынан маннык теорияны үөрэтии атын. Ол иһин барыта бэйбээтин кытары эргийсэ сылдьар. Ол иһин билиҥҥи төрөппүттэр били куоракка билиэн элбэхтик барда эдэр аҕалар түмсүүлэрин аһара элбэх, ону аҕалар кытта холобура туох тэрээһин буолар да ийэлэр аһара кэлэллэр. Ааспыкка төгүл остуолга да аҕыйах аҕа баар этибит да. Ол курдук көстө сылдьар. Ол иһин ол куораттан мэһэн аҕалтаан ити эдэр аҕалар баалларбыт да холобура ырыаһыт Бурнашов Александр бэт оскуолалаах, оҕо саадтаах. Кини манна кэлэн холобура эмиэ эдэр аҕалары кытта көрсүһүү ыытыахха сөбүтэ. Биир дойдулаахтарбыт эмиэ еще баҕалар бааллар ээ. Айхалга Башахотто билэ аҕа түмсүүтүн эмиэ халайаччыта халытыыннаах дии. Ону биһиги хайдаары гынан нэһилиэктэри кэриэһи дьоммут бу кэнниттэн дьэн бараммыт түшөбат көрсүһүү тахтаатыппат билигин мэһэйдээтэ буолмаһын бара туруоҕа дии саныыбын онон аһарынаа диэллэр ээ. Тоҕо диэтэххэ кэлин көрдөххө эдэр ыаллар холобура элбэх ыарахаттары көрсөллөр. Ол иһин оскуолаҕа даҕаны ордук үрдүк кылаастарга эмиэ ыал туһунан олох сокуоннартан даҕаны уонна үчүгэй ыаллар аҕалтаан кэпсэтэн холобур гынан ыыталларга киһи билбэт элбэх буоллаа дии. Онто кэлин кэмтэмэттэрин курдук холобура үчүгэй наада этэ. Оттон ол иһин биллэн турар бэйэлэрин оҕолоругар буолуохтара маардахтарына кинилэр ыраастык хахалыһанар буолуохтара буоллаҕа дии. Уонна аахпат буоллулар. Оннук. Ааҕар буоллахтарына хоһоону билигин көрүөххэ наһаа үчүгэйдик Элгээйигэ баран баран наһаа үчүгэй культура дьиэтигэр оҕолор уолаттар арыылаах ханнык баар оскуолаҕа көрдөхпүнэ билигин кэлэн наһаа үчүгэйдик оҕолор ордук уол оҕолор хоһоону наһаа да дьоһуннаахтык бэйэлэрин ис-истэрин артыыс курдук ааҕаллар ээ. Инник оҕолор хайдах хахалыһаҥа буолуохтарай? Мин биир хамсааһын бара турар диэхпин баҕарабын. Ол гынан баран мин санаабар халааччыттан хаалыахха наада. Ааспыкка ким эрэ бил быһаттан сытыйар диэбиккэ диэри ытыйыы туһунан кэпсэтии буолбатаҕа да буолан баран холобур буол биир халааччы холобур буолуохтаахтар диэн. Оччоҕо эн халааччыҥ үчүгэй хаҥаран истэ сылдьар буоллаххына төбөҕөр хаалан хаалар. Төрөппүтүҥ хаҥара сылдьыбыт төбөҕөр хаалан хаалар. Ол иһин итинник былааннаан үлэлиэххэ диэн. Онтон итиннэ итэрэн-хоторон этэрэр буоллахпытын онтон билигин оҕо ийэтиттэн төрөөн хахатылын сүмэһинин илдьэ сылдьар буолан быһыытынан аҥардас маама папа диэбитин ийэ аҕа диэн холбук тылларынан бу ыҥырар кэммит кэллэ дии саныыбыт да. Уонна олус элбэх оннук ыаллары билэбит даҕаны дии. Онон иһиттэн онтон билигин маннык диэн көстөөччү өссө. Били оҕо нууччалыы хаҥарааччар уонна нууччалыы эбэтиттэн ыйытаан эбэтэ онно нууччалыы хатыыр да хатаабат да онно хоруйдуу хатыырбат да. Оннук гынан мутута биһиги кинилэри батыһар курдук буолан хаалабыт, ол гынан баран эбээ эһээ тыла диэн отон ордук кэрэтин эмиэ өйдүөх тустаахпыт буолат да. Ол иһин буоллаҕына итиннэ олорбо хомтолоохтук сыһыаннаһан хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баҕар аҕыйах оккуойдаах, түөрт мөһөбүйүөн оккуойдаах ити кылгас сылдьыттар баар буолаллар. Ол дьиэ кэргэн эмиэ бэйэтин ыйынньыга буолуон наада буолуо. То это гынан ону көрөһөччүн иһитинэрэн курдук. Ол мен ити билигин уруккута бичик, онтон кэлин Айар. Айар диэн кинигэ кыһатыттан бу 15 томнаах били толору тылдьыты ылан олоробут. Ити дьол диэн аһаа үчүгэй баара. Онно улаана миэхэ олох улахан көмө буолбут киһини Валентина Дьячковская хара көмүс буолар. Кини Ньургуһун ити түмсүү салайааччытынан буолан баран, бу эһиги хатаан суруйуохтааххыт, бу билиҥҥи быстах тылларынан, ол эбэтэр нууччалыы кыбытык тылларынан араас били хоһоону, айымньыны айа тута сылдьаҕыт, ону көннөрүнүҥ диэн хакаастаан диэн күүһүнэн олох барытыгар хакаастатын үчүгэй баайдык тимир көрүнэн аҕалан бэлэх уунан баарда. Уонна ити бэйэ хакаастаан отой күүс көмө буолбут улаханнык махтаныахпын баҕарабын, хата түгэнинэн туһанан, онон билигин оҕом тугу эрэ ааҕан баран, билбэтэҕинэ тылдьыты баран көр диэн этэбин. Ол ити өтүн өттүнэн эмиэ ылыахха дии. Эп уонна ити сахалыы аатка эмиэ улахан болҕомто уураргыт эбитэ буоллар диэн күндүстээччилэрим батта. Ол курдук оттон атын дойдуга бардахпына Машабын диэтэхпинэ ээ бу хайдах били Христиан фамилия православный. Хахайдээх эрээри бу олох атын омук аатын иҥэринэ сылдьар эбит диэн күөргүлүү саныыллара кытта баар онон бэйэм пааспарбын да көрдөрөбөр хайдара киһи хайыр онтон ити харгылааналар айталыыналар тускулааналар киэн тутта отой били диэбиккэ диэри биһи хахайыттан сылдьабыт диэхтэрин сөп Э онон бука диэн сахам дьоно сүһүннээн тоһунтаары олоҥходой дьоно буоларбыт быһыытынан ти сахалыы ааккын улахан болҕомтону ууруохха ол курдук Хунтаарылуун култууратын айылгытын аатыттан бэйэм улуус депутатын быһыытынан эмиэ 4 сыл ыннараа өттүгэр быһаата. Били оҕо төрүүр дьиэтигэр ааттар суолталарын били ыйаабытым. Ону туһана сылдьаллар дьоннор үчүгэйдик. Били алтынньы бастакы күнүгэр төрөөбүт буоллахха тускулаанаҕын, хаасыр туохханан күндээргин диэбит курдук. Ону туһаналлар эбит. Ону билигин итинтэн иһиттэрэн, көрөн-истэн баран сөбүлүү көрбүт ааттарын биэрбит дьоннор махтал тылларын ааттара кытта баар. Онон кыра даҕаны били били туох үчүгэй билигин эмиэ турар хирургияҕа онно. Били хирургия онно госпитали. Өссө тугу диэххин сөбүй? Өссө тугу диэххин сөбүй? Ааттар тустарынан эттэххэ, холобура, ити нууччалар урут православиены, христианствоны ыла иликтэринэ кинилэр ааттара лопата, огурец иҥин диэн эбитэ. Онтон кэлин христианствоны ылынан баран холобура Иоанн диэнтэн Иван буолбут элбэх Иван баар, иҥин оннук араспаанньалар Мария, Дева Мария иҥин араас омукка ити международнай аан дойду үрдүнэн Мария где-то араас ааттардаах быраһы. Уонна билигин оҕолор футболистар ааттарын, Жерар Фернандо диэн курдук иҥин ааттар эмиэ ылаһатыыллар холобура уол оҕолор оннук эбэтэр ханнык эстрадный Сериал содула кытта барбат да. Изауралар, Лауралар буолан дьуттар дии ханнык эрэ кэмгэ. Ынахтара мен даттааны дьуттар эти. Холобура аҥардас ити рядовой чээрин диэн эти бэҕэһээ киинэни көрдүм. Оннутун чээрин диэн иһиллэри кытта хахалыыта минньигэстик иһиллэр дии холобура. Батта. Ол аҥардара киһи итинник хахалыы Арспаанньаны да аатыгы дьаһаттаан киэн туттуох баҕара ол иһитэ дьарылыгаатын диэн тускулаана диэн холобура. Сыһыыр бите ме нуччалыы баран холобура ити хахалыы аат олоҕо тыл олоҕо баар оннук билим билим нууччалыын туһанар. Күн дэстээччилэр баһантан этэрэй буоллахпытына, Татьяна Трофимовна бэйэтэ нуучча тылын учуутала. Ол гынан саха тылын бу бэйэбит төрүт тылбытын ыһыктыбакка дьаһайдьарбытыгар той күүскүллэһэ киһи буолар. Онон буолар бүгүн анаан-минээн бастакы саха тылын тула кэпсэтиигэ чэппиэр аайы хатанарынан таһаарар буолуо уонна бастакы ыалдьытым кини буолбута мээнэҕэ буолбатах, тоҕо кини уһуйааччылардыын уонна учууталлардыын быһа итиминэн үлэлэһэ олорор киһи буолар да. Дьэ, өссө тугу эбэҕиний? Билигин ыччат сөбүлүүр холобура бу биһи кэпсээммитин баҕар сүөрэстибэттэрэ буолуо уонна бириэмэ да суох холобура Дьокуускай эмиэ истэллэр. Онон маннык диэн ордук ырыалар тылларыгар болҕомто ырыа тылыгар болҕомто уруохханаары диэхтээбин. Холобура манна нууччалыы синтаксическай обороттар Ааспыкка эмиэ биһиэхэ маннык улахан мунньах буолбута. Москваттан кэлбиттэрэ, Чечняттан кэлбиттэрэ, төгүрүк остуол зумунан буолбута. Араас омуктартан эмиэ кэлбиттэрэ уонна манна биһиэхэ элбэхтик эмиэ айаннаан кэлэ сылдьыбыт учебниктар үлэлиир эмиэ Россияттан дьоннор дьон баар этэ. Ол онно эмиэ ити боппуруостар эмиэ турбуттар холобура Ол иһин маннык диэн только мин сөбүлээбитим диэн нууччалаһынардым. Сөбүлээбитим диэн хаамай биир хайысхатынан этэ. Учуутал, төрүт тылы үөрэтэр учуутал буоллун, нуучча тылын эбэтэр омук тылын үөрэтэр учуутал үс тылы барытын үчүгэйдик баһылыыр буоллаҕына, тэҥнээн көрөн метапредмет диэн билигин өйдөбүл баар били хаҥа государственный стандарт диэн билигин буолан турар. Хааччахха киирэн халыыпта олоробун. Биир тугу санаабыккын барытын үөрэппэккин буолан баран. Ол оннук диэн. Холобура учуутал дириҥ билиилээх буолуохтаах төрөппүт эмиэ диэн. Барытыллартан аныгы төрөппүт. Ол ол гынан баран ол иһин өйдөө маннык өйдөөбөккө хаалаллар. Холобура без меня нет, без тебя нет жизни диэн. Эйигинэ суох, миэхэ олох суох. Эйигин оһуохтураҥ остался без тебя диэн хахалыыны хаҥарбыттар холобура ону нууччалыы синтаксистар киирэн хааллылар. Ити ырыа тылларыгар мөһурунаарыгы мөһурумаппын элбэх онно көстөр. Уонна икки кыргыттар икки кыыс кэллэ диэн холобура. Оннук элбэх ити дапсы баар элбэҕин иннаһара болҕомтотун уурар этэ. Кини куттана куттана хаҥарар буолар кэнниин кэнниин көрүнэн диэбит курдук. Онон ити классиктар ааҕыахханаада элбэхтик уонна эстрада артыыстарыгар эмиэ үлэлэтиэххэ баар эбит да. Билигин ырыатын уруйааччылар үлэһиттэригэр үргүлээн этэр курдуктар, ол гынан ырыа өттүгэр эмиэ болҕомто буолуохха диэн барда. Ну, харахтарбын арыйталаатым. Хас уонча харахтаахпын хайдахпын иҥин диэн. Ыстаабынньаннар диэн кээр курдук били. Оны били ханна эрэ барды. Ууруй миигин, кууһуй миигин били. Эбэ. Ханна уурарай да буолла диэбиккэ диэри. Һэ, онон буллаана ити өттүгэр эмиэ күскэ болҕомтотун ууран холборо туохунаа дьаада иһиллэр ырыаларга эмиэ истэн бу манна туохха сыыһалаах хайдаҕай. Ханна ити курдук ахараадьата ырытыы буолааччы дии. Били Сергучев ырыалары ырытар этэ. Оны күн каһа тахсааччык э. Чүө баҕайы. Оннук наада бит. Культура үлэһиттэригэр онно иһин болҕомтору хотон быһыылаах. Үчүгэй баа мелодиялара тыллара били хайдах эрэ эмиэ баар буолар ээ. Ону били хайдах истибитин төбөҕөр ырыа тыла ордук киирсэбитэ иҥэн хаалар эргийэ сылдьар. Холобур биһи бэйэбит ийэбит аҕабыт туттубут тылларын өс хоһоонунан саҥаралларын эн төбөҕөр бэйэтэ киирэн хаалбыт буолар ээ. Ол иһин Ити тыгындааххан киинэн көрдүҥ да? Дьэ, кыайан көрбөккө хааллым. Оо, көрөр эрэ, хайаан да көрөр. Хаҕа киинэлэри хайаан да көрөр наада. Ол онно дьэ элбэх билбэт тылбын истэммин, кэлин үөрэтэ сатаан, бу ханнык туох диэбитэ эбитэ буолла диэн. Ону ити Тыгын Дархан кинигэтин оттон ааҕыахпын баҕаран номнуо ылсан олоробун. Киһи онон ыччаттар эмиэ ити киинэттэн, ырыаттан элбэх ылаллар ба. Оннук. Киинэ диэн билэн турар интерпретация. Хас биир режиссер биир сюжеты, биир кинигэни атын-атын өрүтүнэн көрдөрөллөр, сорохтор аныгылыгынан көрдөрөллөр, сорохтор түҥ былыргыны дьиҥнээхтик итибэритинэн көрдөрөллөр, онно сороҕот историябыт хабаҕалааһын эмиэ баар буолан, оҕунан баран син биир хаанын баар буоллаа диэбит хаанын билэн баран хаалыахханый Оруоһубай да баттахтанахпына иһин биир Оннук. саха буолай дьон. Курдук. Дьити курдук биһиги Долгун радиоҕа бу эфиргэ Тэрэппиин кыһынаан табыйаастыы, номнуо кэпсэтиибитин түмүктээн эрэбит. Номнуо да отучча көһө мүнүүтэ олордубут. Уонна түмүккэ Татьяна тын бэйэҥ анааларгын этиэххэ, истээччилэрбитигэр өссө ыҥырыы курдук оҥоруохха, саха тылын өрө тутуохха диэххэ. Саха тылыгар хамсааһыннар диэн бу кэлин кэмҥэ да форумҥа съездка сылдьан кэлэн баран бу аҕыйах сыллааҕыта биһиги элбэх хоочута биир автобуһу дьэ туруорсан туруорсан ыыталаабытым онно сылдьан кэлбиттэрин кэннэ түөлбэлэринэн биһиги начальникпыт бэйэтэ барсан элэмиэ манна манна олоҥхо диэтэр кыттыылаах дириэктэрдэр Олег Константинович Сосин иһин бары кыттыбыттара төрөппүттэрин ылбыппыт онно наһаа үчүгэйдик хахалыы хайаһаҥаран уонна ити хахатын хайыныата бары бырайыак оҥорбуттара. Тойбохойго холобура оскуолаҕа кииннээн онно төрөппүттэр наһаа үчүгэйдик этии киллэрбиттэрэ. Ити кутанаҕа эмиэ ити хара көмүһүн кини эмиэ бырайыак салайааччыта этэ төрөппүттэр ааттарыттан. Онон маны директордар эмиэ Олег Константинович көмүскээбитэ дии. Эмиһин хамсааһыннар ону били тиһэн иһэр наада. Онтон халгыы хайда эрэ айыннараан наада. Холобура туора мунньах буолан умнуллан хаалбат курдук тиһиликтээхтик халгыы барааһын наада бириэмсэни диэри. Онон билин нуучча кылааһыгар төрөппүттэр оҕолорун биэрэ сатыыллар уонна билигин мин хакатылым учууталлара мантан хэрэхэчиэллэр. Холобура төрөппүт ханнык хакатылын төрөөбүт тылбын үөрэтэбин духуоппу диэн хайыммын биэрдэҕин эрэ үөрэтэр диэн. Уонна мин бу тыл ыарахана бэрдэбит мин оҕом ыһылла мин оҕом билбэккэ кинилыыһык инньэ гынан бу оҕону хакатылын үөрэттэрбэппин оҕом нуучча кылааһыгар биэрэбин диэн уолҕамчыһан ааттан оннук эмиэ баар буолан хаалар эбит. Онтон оҕон дьылҕатыгар охсуулаах буоллаҕа дии. Ол иһин билигин ити учебниктар биллэн турар ыараханнаахтар. Холобура грамматикаҕа эҥин ыарахаттардаахтар ону биһи оҕо өйдүүрүн курдук өссө үчүгэй тылынан оҥоруохха диэн учууталлар кэпсэтиигэ быраһыйдьаллар. Онон төрөппүттэрин да куттаммакка эрэ хайдах да төрөөбүт тылтан бэйэҕин харахпыттан аккаас ийэбиттэн аҕабыттан эһэбиттэн эбэбиттэн аккаастаммыт буоллаҕым дии. Ол иһин баһаалыста Тылы үөрэтэргэ эһиги олох этиикилэри хатан наада.